Rabii an naranyag, namaris ken napnuan iti nararagsak at tuktukar, salsala ken community spirit ti pinangsarabo iti ili ti pasukin ti Yuletide season ken ti town fiesta. Magkita ti ragsak diti umili ken bisita gapo kaditi agkakapintas sa pabuya ana isagana para kadakwada. Imuna na ibida digiti naranyag a lantern na inaramid digiti maabilidad ken talentado a residente manipod kadagiti 30 ket 3 a barangay iti ili. Babaen iti tema a Garden of Eden. Awan iti nagpaatiw iti panangipakita dati bukod da unique, artistic and creative ga interpretation da. So we're gonna kick off the fiesta with this grandiose celebration ng ating 13th Lantern Parade, the Parade of Lights, kung saan ipapakita ng ating mga 33 barangays ang kanilang ginawang lantern for this year. We consider this as a long-standing tradition, and you know what, we Filipinos, we really love doing lanterns, no? Very symbolic yan sa ating Pasko. Yan. Marigsakan digiti residente gaputa ti aktibidad ket saan laing a selebrasyon ti Pasko ken fiesta ken ket digon daway pay daytoy tapnon may showcase ti laing digiti tagapasukin. Panunutan da nga nalaing sir. In fact dati kasang kumaka detoy lantern parade, in fact dati kina artistic ti pasukinyos panagtitimpuyog ken nagtitipon nga kinaan natin panunot, kinalaing dano, kasano nga, kasang kumat panangaramat ka, dagiti indigenous materials, nga it turns into a very creative lantern, kasi kumater. Si Marunumet anang ipaay ti ragsak ken excitement digiti agtutubo, babaen iti dance showdown. Ngem saan nagagangay dagiti asala, gaputa nagusarda kaditi illuminated props anang paranyag iti performance da. Maysa kadagiti sunbaybayan pay digiti umili ket ti light up ceremony ti maysa kadagiti simbolo ti Pasko. All eyes were on the town's Christmas tree bayat iti countdown. Nagibos ni naragsak arabii, babaen iti fireworks display anang paranyag, saan laeng ati aglawlaw yan ket di patipay ti tangatang. Dahiti apanagibos ket panangrugimet iti adupay nga aktibidad kadagiti sumarsaro nga aldaw. Manamnama ababaen kadagitoy ket makatulong da iti panagtitimpuyog dagiti umili. Happy kami naka-iling pasukin iti sa rugi iti panagpiestami terbi nga nangaragsak iti kakailan ni atong pasukita. Titindolong tayo kuma kadetoy nga umay nga panagpiesta tapno iti kristan ket napintas iti ragsak iti panagpiesta tayo ken iti suangpet menit ket bisita tayo iti ili tayo nga pasukin. Mark Magdirila, Balitang Solid North.